អញ្ចឹង ចង់ ដឹង ថា តើ ការ ចែក កតាបឋម ចំនួន 2 ខ្ទង់ គេ ចែក របៀប ម៉េច និង ធ្វើ របៀប ណា សូម បងប្អូន តាម តាម ទាំង អស់ គ្នា ណា ហើយ អ្វី ទៅ ជា កតាបឋម កតាបឋម គឺ ជា ចំនួន ដែល ចែក ដាច់ តែ 2 ដែល ចែក ដាច់ តែ 2 គឺ ជា ចំនួន គត់ ដែល ចែក ដាច់ គឺ ជា ចំនួន គត់ ដែល ចែក នឹង 1 ហើយនឹងខ្លួនឯងណាត្រូវចាំបងប្អូននេះជាចំណេះកថាបឋមអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលសូមបងប្អូនមើលទាំងអស់គ្នាជាដំបូងខ្ញុំសូមដាក់លេខ 48 រួចបងប្អូនទៅគូសញ្ញាចែកមួយវែងចុះមកក្រោមហើយចែកទាំងពីរតែនៅពេលដែលបងប្អូនឃើញលេខរបៀបនេះមានអ្នកខ្លះគាត់ចេះធ្វើហើយ អ្នកខ្លះដែលគាត់មិនចេះធ្វើអញ្ចឹងអាចមើលវីដេអូនេះបានអញ្ចឹងខ្សែ 8 ចែក 2 អញ្ចឹងយើងត្រូវមើលរបៀបម៉េចបងប្អូនត្រូវតែសូត្រ 2 លេខមែនទេត្រូវសូត្រ 2 នៅខាងទូចែកហើយសូត្រធ្វើម៉េចនេះបងប្អូនវាប្រៀបដូចជាលេខចែកធម្មតាដែរយើងសូត្រ 2 មកពីដំបូងយើងត្រូវសូត្រ 2 ជាមួយនឹងលេខ 4 មានន័យថា៣ដូចជាយើងកាត់យកមួយខ្ទង់ដែរប៉ុន្តែគេមិនកាត់ទេសញ្ញាគេហៅថាកតាបឋមណាបើលេខចែកធម្មតាគេកាត់អញ្ចឹងបើកាលណាយើងធ្វើមួយខ្ទង់យើងកាត់យកមួយខ្ទង់អញ្ចឹងនេះគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍ណាឲ្យឆាប់យល់អញ្ចឹងយើងសូត្រ 2 ធ្វើម៉េចនេះឲ្យតូចជាងលេខ 4 សំទោសយើងសូត្រ 2 ធ្វើម៉េចឲ្យស្មើនឹងលេខ 4 មានន័យថា 2 ប្រមាណដងស្មើនឹងលេខ 4ដែលខ្ញុំដាក់រង្វង់មុនហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងសូត្រមក2ម្ដង 2 2 2ដង 4 2 2ដង 4គឺវាស្មើលេខ 4ហ្នឹងមែនទេ 2 2ដងហ្នឹង 4អញ្ចឹងសួរថាលេខ 2ហេតុអីក៏យកមកដាក់នៅខាងដំណាងចែកវិញបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងបញ្យល់ឡើងកន្លែងហ្នឹងទៀតឲ្យវីដេអូមុនខ្ញុំបានបញ្យល់មកសាយប៉ុន្តែវីដេអូនេះខ្ញុំបញ្យល់ទៀតអញ្ចឹង 2 2ដង 4 2គេដាក់នៅ នៅខាងដំណាងចៃបន្ទាប់មកយើងមើលលេខ8ទៀតណាមើលលេខ8ទៀតមើលលេខ8តើគេធ្វើរបៀបម៉េចអាលេខមុន2 2ដង 4ហ្នឹងយើងដកធម្មតាមក2 2ដង 4 4 ដក 4 0ហ្នឹងប៉ុន្តែគេអត់ធ្វើលេខចៃធម្មតាទេអញ្ចឹងលេខ2គេដាក់នៅពីក្រោមលេខ 4បន្ទាប់មកលេខ8នេះ យើងសូត្រធ្វើម៉េចឲ្យស្មើនឹងលេខ 8យើងសូត្រមាន 2 ដដែល 2 ប្រមាណដងដែលស្មើនឹង 8អញ្ចឹង 2 2ដង 4 2 3ដង 6 2 4ដង 8បាទ2 4ដង 8ប៉ុន្តែលេខ 4គេមិនដាក់នៅខាងទួចៃទេលេខ 4នោះគេដាក់នៅខាងដំណាងចៃដែលស្មើនឹងលេខ 2ទន្ទឹមនឹងលេខ 2ហើយក្រោមលេខ 5 3ណាអញ្ចឹងវាបាន 24 យល់ទេកន្លែងនឹងវាបាន 24មានន័យថា 48 ចែកទាំង 2វាបាន 24ប៉ុន្តែ 24គឺជាផលចែកប៉ុន្តែហេតុអីក៏មិនដាក់នៅខាងទួចែកវិញមកដាក់នៅខាងដំណាងចែកបាទអញ្ចឹងតិចទៀតខ្ញុំនឹងប្រាប់អញ្ចឹង 24គេដាក់នៅខាងដំណាងចែកបន្ទាប់មកយក 24ហ្នឹងចែកនឹងប៉ុន្មានដែលចែកដាច់អញ្ចឹង 24បងប្អូនគាត់ថាឃើញលេខ 24លេខ2នៅខាងដើមនេះខ្ញុំដាក់វងហ្នឹងលេខ2នៅខាងដើមហ្នឹងយើងដឹងថាចែកទាំង 2 បាត់ហើយមែនទេយើងគាត់តែមើលក៏ដឹងថាចែកកើតបាត់ហើយ 2 ម្ដង 2 2 2ដង 4មែនទេបាទអញ្ចឹង 2 ម្ដង 2អញ្ចឹងមានន័យថា 2 ម្ដង 2លេខ 1គេដាក់នៅពីក្រោមលេខ 2 2 ម្ដង 2 2ដល់ 2 0អញ្ចឹងលេខ 1គេដាក់នៅពីក្រោមលេខ 2បន្ទាប់មក បងប្អូនមើលលេខ4ដែលខ្ញុំដាក់រង្វង់ហ្នឹងតើ4ចែកនឹង2បានប៉ុន្មាន4ចែកនឹង2ស្មើនឹងប៉ុន្មានអញ្ចឹងយើងសូត្រមេ 2 មក
pi mà đón pi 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 đón buồn khi nhé chạy đại chân pi pi đón buồn kỳ vô lịch pi đã nơi bị cao lấy buồn bà chân dương đo sầm nò biết cứ dương đo thò mà đa thì bàn tay trong mình bằng hàng cả đo thì từ mục tiêu trong lòng hàng pi pi đón buồn chân trong loài bò dương cứ đọc pi bà đọc pi cái đạn nơi kháng đồng nàng chạy bàn to bố su tha đọc pi nè chạy nâng bằng màn tiết chân đọc pi dương cua tại chạy lịch tôi màu mùn đó cứ chạy nâng pi chẳng mới ta chạy nâng pi trời đài rồi thề bà chân dân sốt mê pi màu pi mà đón pi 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 đón buồn pi bầy đón pram mùi pi buồn đón pram bầy pi pram đón đón pi pram mùi đón đọc pi chân pi pram mùi đón đọc pi khơi nhé chân lịch của mùi cái đạn nơi bị crow lên đọc pi lịch của mùi đạn nơi bị crow lên đọc pi pi mùi đón đọc pi đọc pi đó đọc pi sồn bà chân lịch của mùi cái đạn nơi kháng đồng nán chạy chân dân man của mùi thì đó hay xua tha của mùi ní chạy nâng phần man tiết đại chạy cả bọn bố xung tập lọc cao thì khi mà vô tập lọc cao thì à cái lại lịch đọc pi để khi mà đạn vùng này nó xua tha đọc pi nó có ai chạy được bay bàn này mày nè nhưng sâu nó chạy được buôn của bạn bay của bạn bay buôn đó cứ đọc pi đôi khi cho hai đấy cô khi mà đạn lịch bay lịch buôn này tới mà đạn lịch pi ba dương trường đạn lịch pi tôi từ môn á mình ai cũng luôn lịch tôi bàn thế mà dương đạn lịch tôi mình cắt mà dương luôn từ hàng lần á chấn khi mà vô tập năng ấy hơi sung và to từ một thịt chân lại bao giờ ní cứ lấy trầm mùi xua tha trầm mùi chạy nâng và man tiết đại chạy cát chân dân sung đã lịch pi tiền ta pi chạy nâng ở của mùi chạy nâng pi cả đòn bà chân dân sung lấy pi mà pi pi đó muốn pi bay đó trầm mùi pi bay đó trầm mùi trầm mùi đó trầm mùi sồn pi bay đó trầm mùi lấy bấy đại chỉ pho chạy đi cái đạn được hàng đồng năng chạy cầu lấy trầm mùi chấn pi bay đón pram mùi chấn dân ban lấy bay gì đây chấn xua tha bay nè chạy nâng bỏ man đại cao xua tha bay chạy nâng pi cao đó à lỡ xua tha bay chạy pi cao đấy dân sốt mấy pi sao mà pi mà đón pi bay đỏ pi nó so mùi chấn sầm nó vào biến nó so mùi dân mà ai chỗ mà thì dân vô tay sầm nó sồn đấy chấn mặt cao thì chân dân bay nâng cua tại chạy nâng phần man từ bao xong nó xa xôn bay cứ chạy nâng khuôn ai để trong tập kẹp pi khẳng đàm thá ở cả ta và thóm cứ chạy ở cứ chi chừng luôn cốt chạy nâng mũi nâng khuôn ai rồi đấy chân cái lại lịch bay nấy cứ đa tua chạy nâng khuôn ai hơi cứ bay chạy nâng bay chạy bay xoa mùi mày nè bay mà đó bay chân bay chạy bay xoa mùi chân vô lịch mũi mà đặt được hàng cầu lịch bay đây nơi khác đồng nàng chạy bà chấn lịch cái ta và thóm cứ hỏi tập bệnh thằng ấy hơi nhom nâng sùm rai tha ở dòng mấy man tại vô kho chạy mà đặt hàng đồng nàng chạy chấn xô mưa mình to đó chỉ đồng bố nhom vô sai sập bay đờ đá chạy xe nhà chạy chạy đường bì chấn xe nhà chạy ở lê chạy bài bờ thom ra đẹp ní cứ dưỡng tơ cắt vô một tùng sừng nát chầm mờ chầm mờ ở những thời mờ chân dưỡng tơ cắt vô một tùng dân dưỡng tơ sốt mì lê sốt mì pi thứ sốt thứ mấy ao tô chiên lịch buồn rứ có sma đừng lịch buồn dưỡng sốt mì lê nhá chầm mờ chầm sốt pi mà đó pi đó buồn chân lại ní chân tơ đặt ở hoa chay biết cứ đặt lịch pi đó buồn buồn đỏ bốn mà nắng sồn bần to mô dương trời tùng lẹ lên bằng bấy ở mà nắng lấy sồn rồi cháy dương trời sốt mấy bí thử mấy ở tàu chừng lên bằng bấy rưu có mà nắng lấy bằng bấy sốt máu pi mà đón pi đón buồn pi bấy đón bằng mùi pi buồn đón bằng bấy chấn pi buồn đón bằng bấy sao xê lên bằng bấy bạn bay đỏ nâng bạn bay sma nâng sầu chân pho chay vía cứ bán một hay buồn mà bận toa mốt dưỡng tư vô một hay buồn nâng chay bận tỏ chay bận tỏ ta chay nâng phần man hay chay đặt một hay buồn
chẳng một hay bốn cứ miễn tại chạy đằng pi tê dương chạy đằng pi sân giả mờ rồi một hay bốn dương sốt mê lên máu dương cắt vô mặc tông thỏa mặt à đôi à lơ đè chẳng sốt mê lên pi mà đó pi sa xê lịch pi nơ bị cầu lịch pi rồi hai pi đỏ pi sma nắng sồn bắn thọ mốt tùm lẹ lịch bốn ở sma nắng lấy sồn tùm lẽ lịch bốn ở sma nâng lịch sốn rùi hà ư dân sốt mê lịch bằng tỏ dân sốt mê phí thư mách ở tôi chiên lịch bốn rư gò sma dân sốt xả mơ ta miên tôi đà đi tế chẳng mê lịch bảo dân cửa ở miên tôi thì cứ miên tại sma pi mà đón pi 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 đó buồn mê nét sma chẳng bốn sơ xê lịch bốn bốn đỏ bốn sma nâng sốn chẳng pho chay bò dương cứ sma nâng đọc pi chẳng nè nhâm sông bây giờ thôi cào hai cái lấy một hay buồn nè pi tập bóng vía cứ chỉ pho chai tê nè bận toa mốt nước pe đại kê chai cái tạp thom kê tư ri ro riu thử mấy một hay buồn nâng chai nâng còn mát lại đạt chân một hay buồn nâng vi lên đa tu tới chỉ pho chai chai vì đa tu tới chỉ đầm nang chai vì mà đỏ ba hình chân đập pi nè đập pi đại chỉ pho chai nè vì có lên đa tu tới chỉ pho chạy đa vì trở đa tu vì trở tại đa tu chỉ đầm nàng chạy bình đòn nè chẳng man dương chưa được ngon hay đấy man đầy vô khang ở đập pi hay buồn ấy nâng mọt đại khang đầm nàng chạy đâu sao vì đa tu chỉ đầm nàng chạy vì lên pho chạy thì thôi ru kế trở cá chạy vì mình tỏ nè bàn chẳng đập pi rồi mà tỏ tiết chẳng đập pi cô ta chạy nhưng phần man đại đại chẳng đọc pi cứ miên tại chạy đường pi tê nè chẳng sốt mê lê máu pi vào màn đo để xem nó đọc pi cứ miên vào mùi đo pi vào mùi đo đọc pi chẳng sốt xây lên đọc pi đo đọc pi xem nắng sồn bà chẳng được nhầm chạm chẳng đọc pi pho chạy để lên đa tua kia pho chạy thôi vì tới chia đầm nang chạy vinh mình đo à ba anh chẳng pho chạy bao giờ mình to cứ xem nắng trầm mùi bà sma nâng pram mùi bần tay pho chạy pram mùi ní vì lên đa tu tư chí pho chạy thịt hơi vì trở đa tu tư chí đầm nàng chạy đặc nhóm đạt đồng vùng kháng nế ná bà vì đồng bóng cứ pho chạy bật tọa mót đa tu tư chí đầm nàng chạy đặc nhóm đạt đồng vùng nhẹ nhẹ mà nhấn bà chân dân chạy bằng to pram mùi chạy nhưng bằng mát đại đạt nhưng khuôn vì đại đạt nhưng pram mùi đại chạy cạt chân dân xôm đã pi xả mơ dân xôt mê pi màu pi mà đón pi pi bay đón pram mùi bà chẳng pi bay đón pram mùi sao xây lịch pram mùi đó pram mùi sma nắng sồn chẳng pho chai bò dương cứ sma nắng bầy bà sma nắng bầy chẳng bầy nắng ở cua tại chai đằng pi cà đai rử tế pho pho chai bò dương cua tại chai đằng pi cà ọt bà sân vì lịch bầy chẳng lịch bầy mình a chai đằng pi đạch tê ná chạy tức xong nó xoan mũi cực kẹt vô tê chân lệch bấy cô thầy chạy nâng phần màn lệch bấy cô thầy chạy nâng khuôn ảnh bà thực sự đấy cứ thầy chạy nâng khuôn ảnh chân bấy chạy nâng bấy ná thầy chạm bấy chạy nâng bấy dương sốt mê lệch thò mặt à máu cứ sốt mê bấy máu mà chăm thầm bãi bấy mà đón bấy chân pho chạy bao dương cứ sma nâng mùi hai bấy đỏ bấy sma nâng sồn chẳng pho chạy sma nâng muối bàn tay lịch mùi nâng kỳ dốt một thử xế kháng đầm nàng chạy hay xua thà lịch mùi nâng chạy bởi to cao để bà lịch mùi nâng bong bôn trong chạy mà liên đoan mà mơn đoán khơi bình nâng sma tầm mùi thế nào xông vật chạy bà chẳng lâm hát bò dưỡng cư ở lâm hát bọc chống cư miên tay bằng nâng ấy hay bà xin chị bong bôn mê chùm ngon lấy không mân xua nâng kháng cao hay bà xin chị ca bằng dô bằng nâng hơi nơi tay mật cho bà tiết bong bôn mơ ở biệt mùi tiết bà sân chia bong bóng mình chạy chạy tam một biệp khang khang đặc nhóm đặt đồng vùng nhẹ nhẹ này tế bong bóng ác ác đồng vọt tam nè khang này đặc nhóm đặt đồng vùng nhẹ nhẹ này trở ác đồng vọt tam này màu bàn tay trở tài dục lên nâng một đồng riệp khang khang đặc nhóm đặt đồng vùng nhẹ nhẹ này ai trâm thân từ tam tổng đa bảo vệ nế hơi xua thật đồng riệp là mách bơm mình chạy bóng tích tiết đồng chạy khang đại nhom khang đại nhom cù hùm vùng tu chạy nè cù hùm vùng nhẹ nhẹ nâng trơ dốt một đạn được khang tu chạy khang này đại nhom đạn vùng nhẹ nhẹ này trong này pho chạy đại nhom cù hùm vùng nhẹ nhẹ nư
khang này đây nắng trời tài dốt mốc đồng riệp nơi khang đồng nàng chạy khang này khang cao này xa em bày này trời tài đồng riệp chẳng nè bà xin dân ba mân tùm riệp đồ chân nọ tế viên nàng khó bà chẳng lâm hạt bọc nhóm cư miên ta bằng nàng ấy bà xin dân bọc ôn nguyên trầm ngon ai không mân xua nơi khang cao nàng bán bọc nhóm chết nhóm nắng bạp hay quân đồng bọc ôn nếp an tu sân à vì ta ôn nguyên thẳng Việt Nam là hôn đọc chọc chẳng chỉ trong cao của xôm chung phố ao chút tay bút bố thêm phạm ca cư ở dụng văn nạ sốc hẹp bố lẹ nâng vật đề khi nẻ cầm bay kết lời xôm ở côn xôm chẳng biếp liều.